Yopini arayani simite sahai no hai kirimasincha koktoma social media o kasawai phaika. O koktoma social media o kasawai phaimani gulotei arsakao arayawa tongnai boni gana gini ni borok roktei police rok ni bokrok bo mihimriwi rinani nangkha. O koktoma saimanmani gulo gana gini ni borok rok no. Yopini arayao khoroksa bwrwi arsakani no tongnai horo hwnkhe to kwmawui thango biyangko bo sawui manya nokni borok bo phiaba phung aikhe no bini beto klaijak mano je chibu khungchalaimani buku rok belai kheno kirimasincha. Obo kahai mangpili rok chwng film tei movies rogo simi no nuknani mano phiaba reality o bo obo kahai nuknani nangkha tini Yopini arayao. Gana gini ni borok rok o koktoma saimanmani yagulo joto no salaikha gossip khlailaikha o bwrwi ni beparwi je o bwrwi ba naagin se wngna bwla hini. Phiaba o mamlani hwijak kok rok no saimanmani yagulo emon je film ni script swijak haikhe nukjagui phaikha obono norok saimanmani yagulo norok bo belai kheno wanajaknai. Yopini arayao o bwrwi ni nogo kirimasincha khlai chirik mokrok khwnani nangkha. Arsakao nokni borok rok nukha je khungai siri siri arsakao o bwrwi kwrwi kha bini jagao chibu khungchalaijak bukur simi se tongsuo. Tei o chibu khungchalaijak bukur ni ganao bini kanjaknai wakhum mathia tei kwbangma accessories jewellers rok bo klaijak bini logio no tei bini kanjaknai ree rok bo klaijak. Arsakni borok rok joto no belai kheno wanalaijak wngkhe baksa baksa borok to puja paat rok bo khlailai tonglaikha o mwtai rok de wngwi thangkha hinui tei baksa baksa khebo cherai rok belai kheno kirijaklai tonglaikha omo kahai khe naagin rok ni kok rok no khwnawui hinkhe obono ta uansuknai andhwiswas hinkhe nakiba hwijak kok rok tongo oboni ukulogo nakiba kubui kubui no bo naagin kahai khe malwi thangkha kubuni jagao. O mamla amsukhe torte torte warwi thangkha je arsakao police rok yapri senani nangkha borokni mamlao. O bwrwi ni bumung wngkha lina ajrao kwmawi thangkha nokni simi hingkhe bini mobile no surveillance o thepakha police rok je track khlainani bagwi judge patal khlaimani yagulo police rok judge patal khlaikha mobile surveillance o thepakha aboni yagulo aboni ukulokni hwijak kok rok emon je nukjagui phaikha je obo kuno kubui kokya jebo naagin wngwi kharwi thango obo kaisa uansukjak replaying kaisa script movie ni script kahai no hinjinai obo kahai khe swnamjak kahai. O bwrwi bini parani nok khoroksa swlabai hamjaklai tonglaio tei o kok rok no twiwi boni nokni borok tei chwla nokni borok kisa pono chajakya je gana gana obo kahai khe kaijaknani taise kusti klaio. O kok rok no uansukgwi borokma kaijakla khinui no omo kahai khe pre-planning khlailai borok kharwi thangkha kubuni desh o. Bo kwma mani yagulo omo kahai khe police rok no twiwi no naitoknai hinui obo kahai khe drama rok khlaikha tei pre-planning khlaina borok chibukni obo kahai khe khungchalaijak buku rok rwui tei chibu khungchalai se arsakao kharwi thangkha hinkhe bini ree to khukjak rok tongnai no chikonsa wngwi hingkhe boni mathia wakhum tei ree rok bo obo kahai khe no kwlangwi thangkha jate borok rok nugui wanajaknani wngthon je bo mwtai eba khipa chubuk khawui thangkha abono ta naithok thun hinui no obo kahai khe drama create khlaikha bini chwlabai. Police rok sawui khwnarikha bono naitogui ta manthun hinui no obo kahai khe drama create khlaio hingkhe tabuk to bono trace khlaijak tongo bini mobile number dakti no borok no naitogui tei khlainai hinui police rok kok rika hingkhe bwskang salo tamo koktoma nukjak phainai rok ani channel ni bisingtwi nugui mannai.